teki den fu Anton, hè. Want ala den vorige wan mi pai, maar is meki Anton pai now. Yere, ma poti wan biri gi. Leki fa a man taki mi o poti en tapu yu rekening, ya? Poti, poti, poti. Anton betaal. Omeni bigi wroko a e du, dus hij kan het missen. Ma luister. Ma yere no, sanede meki un lobi dringi fu trawan? Meki wan sma dringi wan dei fu yu no. Mi dringi kba fu unu tasari. Mi dringi kba fu unu. A no e skeiti moni. Eens in de 10 jaren mi e dringi fu unu. Ya, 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 ya. Thank God tak' toch yu e feni wan leisi. Yere no, tide yu mus klari a rekening fu yu dyaso, ya. Want yu libi e doro langa. Het is 40.000 plus omzetbelasting is totaal 50.000. Yu no abi frede, mi o libi en gi yu. Mi o pai ala sani moi, dan mi no o kon bai sani dya moro. Of sanede dan? Dus fu di yu pai a man, dan yu no o kon moro. Mi no man kon a wan wenkri dan ibri leisi a man e seni bai wawan swafu anga wawan biri a Sneisi. Tak' a man e drai bar. Ma mi e sorgu tak' yu e kisi a tapu tafra. Dan moro betre mi go stop dringi na a Sneisi. Want dan yu e pai moro diri bei. Ai boi. Ma barkeeper, fa waka nanga den nieuwe ontwikkelingen san yu ben taigi, want yu taki yu e teki wan nieuws, ma natuurlijk, natuurlijk. Mi e proberi fu drai a bar zo mooi mogelijk, ya. A waka. Yere, wantu dames, mi yuru wantu dames kon. Bun sani. Ya. Hey. Hey. Den sma, den sma zijn klanten aantrekkelijk. Dus efu yu ready, yu wani, dan yu e go nanga wan fu den. Hey boi. Ya. Bun sani. Ya, ik heb ook kamers te huur. Yere. Yere, yere, yere. Over de smaak valt niet te twisten. Nee. Mi e bedoel tak' efu a man taki tak' den sma aantrekkelijk. Yu srefi o si dadelijk. A waarheid, a waarheid mus de a ini toch. Yu srefi o si, a moro betre yu bigin naki wan t-shirt palm dyaso kon bij, kisi yusrefi wakti siki. Hey, basi, basi. Papi. Basi, hey. Hey, baka seni. Luister, broer, luister, broer. Vanaf vandaag ben je met ontslag. Meki a pai fosi a go, meki a pai, meki a pai fosi a go. Mi de nanga ontslag. Yu de nanga ontslag, yu wani wan wroko? No problem. San psa? Mesre, mi libi a man taki wan wroko. Toch? Hij moest een schutting voor me trekken. A ben hari wan skotu. A man libi den boi tapu a wroko, a heri skotu hari sokro. Yere, daarom meki mi no man wroko nanga a basi disi moro. Mi basi no e begrijp tak' na moro nyun model skotu. Nee, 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 efu na dati. Yere, mi kisi problema nanga bouwpolitie nownow. Sa? A skotu broko. We, yu o gi mi ontslag, yu o kisi te du nanga bouwmilitair. Yere, yere, yere. Luku no, na man na vakman. Èn efu a man taigi tak' a man meki a skotu leki fa a tekening meki. Nee, a man hari a skotu go ini a tra sma dyari. A hari en moto, dan go baka, dan moto baka. Maar dat is toch eenvoudig? Pe a go na ini a sma dyari, yu e wini. Gi wan kon, gi wan kon. Pe a go na ini yu dyari, a tra sma e wini. No, no, dus, mi man begrijp, bas. Dus san a man du? Pas a abi fu koti a heri skotu baka. Yere, mi sabi tak' na moro nyun model, is een Italiaanse model. Nee, je bent met ontslag, ja? Is in orde. Hey, efu yu de nanga ontslag, dan fa yu o pai mi? Yu no abi frede, mi o pai yu. Ai. Nee, wat, no ben krap, yere. Anton, Anton ben verdien valuta, dus Anton kan permitteren. Want na so ero we go ini anu Anton. Ma fa waka, yu o teki wan sani? Meki a man pai yu. Ya. Yu o teki wan sani fu dringi. Yu yere tak' mi de nanga ontslag, toch yu e begi go doro. Ma mi e bedoel taki, yu ben gwenti du yu bigi wroko, dus yu mus abi wan pikin sani achter de hand. Ma dati a fu mi. A man si mi saka, yu e luku now, yongu. A no taki mi e luku go ini mi saka. A mi e krap yari. Wan mati toch, mi mag geniet fu yu pikin sani toch. Goeiedag, heren. Goeiedag. Yu e volg. Seni en nummertje. Hey, hey, kmoto dya, kmoto dya. Short time, long time. Kmoto dya, kmoto dya. Na yu kon. Mi taki kmoto dya. Short time, long time, ik doe van alles. Long. highway pasa. Ei, a man disi, a kan meki den sortu onfatsoenlijk sani disi kon na moto dya. Kon yu fiki moto dya. Aya baba. Moto dya. Meki moto dya. Moto dya. Yu e hinder. Yu na eigenaar. Tide mi e hinder yu. Yu e hinder mi, man. Tide mi e hinder yu. Yu e hinder mi tide. Yu fergiti mi fesi no? Mi o buri bere, mi o buri bere dadelijk. Dadelijk mi o buri bere. Ei, so mi kara. Sabi suma na a man disi? Ei, mi sabi, mi sabi direct. Wan yari langa a man disi ben de mi Black and Decker stofzuiger. Rustig, rustig, arki mi, arki mi, arki mi, arki mi. A ben feni taki yu e libi a sani. Ei. A sma e taki a sani, a sma e taki a sani. Bas. Ei, libi a man, libi a man. Mi taki nanga man. Bas. Wan sma sa prakseri, bas, wan man e du a sani. Bas. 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 Mi no taki taki a sma abi leti. Ma ya. A sma sabi san a e taki. Bas. Rustig. Bas, arki. Dus ala di un de dya tapu a wroko, mi no sabi taki boi di yu abi, ma yu na onderhoudsman tu. Fa yu bedoel? Fa yu bedoel? A no trobi a man e meki. Yere bas, yu a no stofzuiger, je bent een blender. Libi a sani, libi a sani. Libi a sani. Ei, moto ini a president. Libi a sani, yongu. A man sma lo ati bro yu e meki, yongu. Omdat a sma leti yere gi en nanga en so. Rustig, rustig. Libi a sani. Sidon kon nyan wan sani, man. No, libi mi, libi mi. Ei, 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 Anton! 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 Ei, Anton! Hallo, schat. Hi, boy. Je ziet er echt langpotig uit, boy. Anton, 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 yere no, yere no. Yere. Yere, yere. Ei, mi e taki nanga yu. Anton! Anton, mi e taki nanga yu, kon yere. Anton, kon, kon, Anton, wakti, kon. Ei, no pori libi, Anton. Teki en rustig. Anton, a no wan bunbun sani yere. Yu abi bunbun frow, yongu. Ei, luku a sani. Yu e du, yongu. Ma bas, yu mu sori wan sani dan yu e wraki. Yu ben de a dame dati stofzuiger. Ya? Mi wan de en dishwasher. Wakti, boy. Arki. Hey, rustig. Hi, honey. Hallo. Libi a man. Ik ben Fonda. Jij bent Fonda. Ik ben Anton. Oh, wat een leuke naam. Ik moet jou wel wat uitleggen. Ik luister. Je ziet er echt langpotig uit. Anton, yere, yere, Anton, Anton, even, Anton, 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 even. Hey, je stoor. Kon, kon, kon dringi wan sani. Ah, luister eens, schat. Wat ga je drinken van me? Nou, wat je wil, ik drink van alles. Anton! Hey! Hey, Anton, san yu e du, yongu? San yu e du? Mi no taki nanga yu moro, boi. Hey. San mi e du, san mi e du, mi wani wasi preti. Luister nou. Ik ga even naar de automaat toe stappen. Oh, ga je geld halen? Ja, ik ga wat geld halen. Oké, kan ik wachten? Ja, je kan wachten. Ik heb je even nodig om te vergaderen. Is goed, ik wacht op jou. Anton! Anton! Teki moni fu a direct kisi direct. San abi vlag uit? San abi vlag uit? Ai, nee, nee, taki no, sorry. disi? San disi? Mi feni taki a sani na wi e kleks. Barkiboy. Wan lo owru tai fowru yu e meki kon ini a presi, yo. Ai. Den sani san den klanten, den sani san yu e gi klanten, man. A wan heri paa boi a poti ini a patu fu a fowru disi sapu. Ai, mi e arki. A man abi en frow, en bunbun libi. Dati san? Yu o pori a man libi, yo. Kande en frow no man gi en san mi gewoon. Moeilijk, moeilijk. Mi o kon dya moro. Mi o kon dya moro. Dati den sma sa bai. Yu e dyompo gi den sma constant. Man, dati na wi e moeilijk den sma. Na sma. Den sani disi na sma. Ze zijn hoeren. Den sani disi na sma. Ze zijn hoeren zoals jullie moeren. Ei, Sherry, yu basi. Yu basi. Dati o du, yo, man. Mi e pori yu leki wan fisi. Barkiboy, yu sa tan nanga den lema disi. Yu go, yu go, yu go. A gersi te yu fon tonton poti a tu. Yes. Ai. Nee, ze moest maar libi. Ai. Maar gaan jullie hier niet terug? Nee, helemaal niet, maar barkeeper. Maar je bent een beetje tekeer gegaan, man. Zij willen met me tekeer gaan, dan wijs ik ze, zeg ik, ja, gewoon dat moet je. Papi. Hi, Anton. Hallo. Ik vind u gelukkig, ba? Ja. Dus ik ga de mijne zoeken. Hé, ja. Succes en denk eraan. Ya, big, big boss, a yu. Ala sani, ala sani de mi. Oké, no meki no wan man weri yu ede, mi e si yu e prani en die direct. Oké. Later. Ja. Moet je eens luisteren, die vrienden van je die je vrienden noemt, zijn je vrienden niet. Want ze hebben de vloer met je aangeveegd. Zeg, je hebt vrouw, je hebt kinderen, but never mind. Luister, zo jokken van, maar ik heb geen vrouw noch kinderen, ik heb kind noch kraai. Al wie ze hebben, maakt mij niks uit. I love you just the way you are. Luister. We gaan niet te lang hier staan praten. Nee, nee, nee. Ik wil even met je vergaderen. Jullie met me gaan vergaderen? Ja, we gaan praten over het een en het ander. Maar heb je een goed schrijvende balpen? Ik heb een nieuwe pen. Oh, een nieuwe. Een heel nieuwe pen heb ik. Want vergaderen met Gonda is niks. Ik heb dubbele blaadjes om te beschrijven. Maar luister. Wat voor blaadjes heb je? Dubbele blaadjes. Blanco blaadjes of gelinieerd? Nou, ze zijn gelinieerd. Oh, dus als ik wil kan ik ze tot rooster maken. Jawel. Oké. Laat ons gaan. Anton, ja? Je bent zo poëtisch in je antwoorden. Poëtisch. Ik ga dat straks voelen. Luister, hey, hey, hey. Wees poëtisch tegen je rekening hier. Met van. Bai mi direct no. Met van. Mi taigi yu mi o pai dadelijk, mi e kon. Doe nou, stop, stop. Mi taigi yu taki mi e kon. Nee, helemaal niet. Je hebt bijna mijn bovenste blaadje gescheurd. Luister, wat we nu gaan doen. We gaan weer gaan vergaderen. Alweer? Ja. Maar van dit keer ga ik een interpellatievoorstel op tafel zetten. Oh, en dan ligt het aan mij en de andere leden als ze het gaan aannemen. Ja, als ze het hebben aangenomen, daarna gaan we interpelleren. Dan moet ik een interpellatievoorstel klaarzetten. Ja. Oké. Luister nou. Nu gaan we niet gewoon letters schrijven, we gaan sierletters schrijven. Anton, je hebt de carrière misgelopen. Je moest een graficus, een rechter, ik weet niet wat nog meer. Je moest geen gewone timmerman zijn. In elk geval, als timmerman ben je toch goed, want je timmert heel goed. Kijk, al ben ik geen graficus van jou, maar wel een dictatus. Heb je begrepen? Ik heb het begrepen, Anton. Oké. Ik voel zo aan mijn lijf dat je me ontkleedt met je ogen. Je merkt het wel. Hey, ga weg. Kijk je weer aan. Doe lekkere strijd. San a tide? Vandaag is maandag. Landa, fa yu fesi span so? Angri e kiri mi. Anton no kon ete. Mi no si Anton. Ma Anton no kmopo a wroko someni langa. Ma fa Anton, ma sabi dati sensi bus kon diri, Anton e waka liever in plaats van teki wan bus. Wan yuru di Anton e kmopo a wroko. Anton e kmopo a wroko 4 yuru. Un de nownow kwart voor half dadelijk vijf. Dan ben dati Anton sa kon now so kba. Oma weet dat wanneer pa eenmaal weg is, de weg naar huis moeilijk voor hem te vinden is. Oma komt nooit, wanneer papa weg is, komt hij nooit vroeg thuis. Hij komt nooit vroeg thuis, no? Je luister nou, jij moet je mond dicht houden. Papa mag komen hoe laat hij hebben wil, hij is groot. Yu kon te yu wani, dan mi o sori wat een broodje kost. Ma, kijk, ma ziet dat het niet kan. Kijk, ma klaagt zelf dat ma honger heeft. We hebben nooit iets te eten. En als we iets te eten hebben, dan is het een beetje zoute vis. Kijk al ma mond met wittu. Ma Landa. Landa. Ja? Yusrefi no e merki op taki a libi fu Anton ini now so dyaso e go achteruit. Yu no e si. A libi fu Anton e go achteruit, ma mi no e go achteruit. Yu no e go achteruit. A leki fa yu sweri gi en so wan dowsra, so yu o dadelijk yu o gi en so wan man. Want na yu wan e si taki a aleisi bari leigi. Faya mus pai, watra mus pai, telefon taki pe yu poti mi. Yu no e si dati, a ijskast, yu kan poti tu bigi kaw na ini. Na a sma di e si na en bai den sani. Mi no e si. Soso fu Kirpalani no kon teki a ijskast baka, yu si mi poti a buurvrouw. Yu no e si den sani dati fu Anton. Dati yu e gi nomo Anton e waka nanga futu. A pisten di mi ben e wroko, mi ben waka Zanderij, ben de anderhalf uur mi ben e doro foto. Boy. Ya, pa. Ma. Da. Na a libi dati nomo. Yu sidon nomo te Anton kon na fu yu poti yu fesi. Ontvang kusje. Anton. Pe yu kmopo so lati? Yere, mi o taigi ma wan sani, benij me niet. Benij yu fu san? Ya, ma. Anton, pe yu kmopo so lati? Mi kmopo a wroko. Wroko? Ya, ma. Sensi 4 yuru baka neti yu kmopo a wroko. Ma, Meki mi leg ma wan sani uit. Mi tron voorzitter fu a metselaarsbond. Voorzitter. Anton, dan yu weri das. Daarom meki mi kon so lati, want un ben vergader. Dus, yu ben tron voorzitter. Ya man. Ma esde yu no ben de voorzitter nanga tra esde. Ma yu ben kon lati. Dan ben de kandidaat voorzitter. Dus dati meki yu kon lati tide. Ya, dati tide mi tron voorzitter. Oh, we yere, eenmaal yu tron voorzitter, mi kan bigin taigi yu taki a wan aleisi bari leigi. Watra pai, faya pai, telefon pai. Ya, den sani o pai, man. Den sani o pai. Ya, den pai. A bun dan. A beter di bigin dya frow srefi bori ron angri e kiri mi. Yu sabi o langa reisi kon dati dati tapu a gasfornuis. Kakalaka srefi meki mi e snij. Ma na yoku man yoku, esde un nyan hare. Na yoku man yoku. A sortu fisi sinsi vorige week. En ik heb ook maar één jockey. Je hebt maar één jockey. Weet je wat je moet doen? Maar pa trekt allemaal aan. Ik had een papa. Weet je wat je moet doen? Ga bananen bladeren op het eiland. Yere, efu yu abi wan jockey nomo, dan yu e weri en dei ten, dan neki yu e tranga. Yere, Lando, meki mi taigi yu wan sani. Neti a boi no man kon nanga en so Adams gewaad. Nanga den bigi alata den lon den. Den bigi alata den lon dya. After den alata lon den, den kon wan pisi wan station den. Na wan yere. Hello? Who you want? Iya, a de oso ya. I'm coming for you. Oh, wait. Wait a moment. Hello, wan Spanyol efu wan Ingris wensi e dyaki. Hallo? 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 Den sma lobi a sani disi, e bel go a sma oso, dan den no e taki no. Hello, no bel kon dya moro. Vrouw, vrouw, san yu e du so belachelijk? Mi kiri a toestel, kan yu e du belachelijk? Yere, efu yu kiri a toestel kba, dan den man fu Telesur sa gi nanga a boskopu. Anton, probeer change yu manier, yere. Ma, meki mi leg ma wan sani even uit. Ma mus arki bun. Mi ben abi wan mati san ben abi wan owru mma leki fa mi de. Di a man feni taki en mma e krakeri en, dan a man poti en mma Asiana. Ei, obia saka. Ma mi no poti mma na wan bejaarde, mi no poti mma Asiana. Mi o poti mma na wan huis voor ouderen vandaag. Yu no poti mma Asiana of yu no poti mma a taawan. A leki Asiana. Dan sanede meki unu? Sanede man no e go tan na den trawan, soso mi wan man wani krakeri? Mi e begi taki man e tan nanga mi, ma op den duur mi e kon bigi tu. Fu ala un 24. A yu na a bigi wan dyaso. Mi no man go tan na tra pikinwan. Dus a yu mi mus tan. Ma yu krakeri mi, boi. Mi e krakeri yu. Mi libi no man de leki fa a mus de. Te yu e libi leki fa a mus de, dan mi e krakeri, ma solanga yu no e libi leki fa yu mus libi, mi o tan krakeri yu. Dan fa mi e libi, ma? Fa yu e libi? Fa yu e libi, no e si ete. Anton, yu e libi eri bun. Yu dati sabi Amerika schot op later of yu sa yere a schot, yu e libi eri bun. Taki yu e waka nanga cel. I si, mi e taigi man fu man no benij mi. Man e benij mi constant. Dan mi man sraba. A dri plasi srefi na cel. Wacht even, over yu no sabi fa fu teki en. Yere, mi e go, mi e go a mi vriendin na baka uku. Bigin taigi pa meki a bigin bori nyan poti yere. So, mi e gwe. Anton, yu sabi san mi e luku fu yu mama? A e hati en dati a e kon bigi. Nee, yu no mus taki so, mijn moeder heeft gewoon last van de menopauze. Dat is. Yu no mus span en. En yu, yu mus e tan nanga yu granmama e kosi sma yere. Mama, het kan niet. Ik heb niet eens schriften om naar school te gaan. Ik steel die kinderen hun brood. Je hebt geen schriften. Vorig jaar heb ik ingebonden schriften voor je gekocht. Wat zijn oude schriften? Ja, maar je hebt ze tot de helft gebruikt. Ja, en je bent nu naar de derde klas gegaan en je gaat door met ze. Maar wat gaan die juffrouwen zeggen? Als je vrouw je vraagt waarom je je oude schrift gebruikt, zeg je gewoon aan je vrouw: mijn vader heeft gezegd, ik moet doorgaan zolang de voorraad strekt. Oké, hoor. Maar vrouw, a boi disi, a dyersi mi wel, ma mi feni a boi firi gratunsi. A sani e dyersi leki a boi disi a no mi pikin boi. Ma yu sabi san e trowsi mi? Omdat te a ben gebore kon, den ben taki taki na ingi fu mi dyodyo en. Wat is dat? Jongen, a don di yu don, die indiaan van je vader heeft je gejot. Dan moet ik dat oma praten. Dan moet ik oma vragen wat voor opa papa heeft gejot. Misschien is het die yorka. Luister. Jij vrijpostig. Camera view. Al heb je honger, weet je wat je moet doen? Je hebt honger. Weet je wat je moet doen? Neem nu in gedachten een portie witte nasi mee naar je kamer. San mi mus taki? Mi no abi no wan honger, yu no bigin. Als mens, yu no mus teki soso voedsel sani de, je moet ook een beetje geestelijk voedsel nemen. Ga naar je kamer. Yu no fati nofo. Yu si fa yu dyersi olifanti pikin, brada. Liever yu go doro. Pa zegt dat ik op een olifantroetje lijk. Maar pa lijkt op Johan Adolf Pengel. Hallo. Herhaal het weer. Pa lijkt op Pengel en ma op Johan Adolf. Luister. Ik ben Pengel en zij is Jawala Persat. Wij, we zitten in de coalitie. En daar je van de oppositie bent, moet je naar je kamer. Maar dan sla ik je ook direct dood. Wanneer onze regering ten val is. A boi vrijpostig. A boi, en efu a boi vrijpostig. Mi no seni en go a skoro moro, a sabi tumsi. Yere no. Mi o go didon. Want mi weri, yere, en mi o taigi yu eerlijk, yere. Na rekenen mi e hori dati na en man. Noso kande te mi kosi en so a heri pruik fadon kmoto fu en. Yere. Want yu mama e suku mi, e suku mi. En mi no e nyan den nyan. No span yu ede nanga den sani dati, frow. Yere. Yu mama e pupu wan pupu san bigi moro en bakasei. Yere, frow. Mi skin srefi weri nanga mi ede weri fu a sani disi. Fu mi mama. Dus yere san wi o du. We gaan nu een beetje gaan relaxen. Ya? Ya, mas mi skin gi mi pikinso. Ha? Mi o gi yu dyindya. Want a dyesi leki yu no abi. Yere, a dyesi leki yu ati e bron. Als je boos bent, kan ik je vanavond straffen. toch geen leven? Hè? Om zo iemand, nee, nee, nee. Nee, luister nou. Kijk, als een vrouw nou een heel rustige mevrouw. A man wan zoon na boi leri, boi best a skoro. Straks ziet hij geen vader meer. Met jongen. Want efu yu luku a man leti, ala tu o dede dadelijk. Zowel Anton, zowel a vrouw. Ja, maar a poti vrouw no sabi niks. Ze heeft toch niet erom gevraagd? Hé, maar ze heeft het gratis gekocht. Dat sabi, yu srefi e taki, dat sabi. Dus, mi no sabi efu a lati kba, efu un puru Anton ini san a man de. Nooit a lati ete. Un puru a man ini. Tyawa, tyawa, tyawa. Tyawa, tyawa. Tyawa, tyawa. Timer. Mi o sori yu, mi o sori yu dati ze bezig is. Geloof me, ze is bezig, ik ga je bewijzen. Kijk goed. Hallo? Praat je tot mij? Kan je niet aan, man. Nee, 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 te yu e taki nanga mi no fasi. En buitendien, te yu wani taki nanga mi Gonda, dan wasi smuru nanga maksamtan. Hey, mi taigi man. No, no, luister, a no trobi mi e meki. Trobi meki nanga mi. Hoeveel moet ik je geven? Hoeveel? Geven? A moni dati toch? Teki en, dan stop en ini fa den e kari en. Ik heb jouw geld niet nodig, mi abi fu mi man Anton kaba. Nee, nee. No, yu no fasi. No fasi so yu o meki den winti fu mi kon na doro. Hey, Shelly. Hey, Anton, fa waka? Fa waka, Anton? Shelly. Anton, fa? Hey, hey. Fa waka, Anton? Yere, Anton. Anton, ma yu taki wan tori. No, mi no wani taki tori nanga yu. Meki un taki nanga yu, no? Yere, Anton, mi no wani taki nanga yu. Sai, sai. Anton boi, mi e bari yu boi. A e bigin bari yu srefi. Ai. Anton, mi e bari yu. Het gaat nog aan de pot. Anton boi, yu. Wat? Hoe is de zwervers? Ik heb een droom gehad gisteravond. En ik wil het vandaag ten uitvoer brengen met jou. En weet je wat ik heb gedroomd? We waren samen zo romantisch in de kamer en we deden het zonder condoom. Dat zeg ik je ook toch. Vanaf vandaag wil ik ook zonder condoom hebben. Ik kwam met dezelfde gedachte naar je toe. Weet je waarom? Ik wil een kleine nyanyu nyanyu salva. Eigenlijk ben ik nog niet zo rijp voor. Maar ja, als jij wil, dan wil ik ook. Oké. En efu yu lobi a okro, yu lobi a seri. Maar ik denk, als we het zonder gaan doen, bij God, vlees op vlees. Weet je wat ik vandaag ga zijn? Een caterpillar. Oh, jij gaat wat een caterpillar zijn. En ik ga zijn een ja-nee-knikker. A sani san mi leg fu uit. Mi si a oplossing kba. Anton no wani yere. Yu nanga tra man. Mi! Hey, bijna mi nanga man pasi zo net. Bijna mi nanga man pasi zo net. No, mi e laga man uit, jong. Yere no. Want mi si a probleem kba. Yu, arki mi. Hey. Yu de bun nanga den sma fu Anton. Yu de bun nanga a man frow, a man mama, a boi fu a man. Wi ala dri de bun nanga den sma, toch? Ma yu de moro bun nanga den sma. Oké. Yere dya. Tide bakadina, yu e go, dan yu e leg a mama uit. Ha? Yu e leg a mama uit nanga a frow fa Anton e libi. Want un kan red a mama, a frow ete. A no so? Yere, yere. A man so gwe nanga yu. Meki a man waka go nanga a man di yu bangre sma toch. Suma, mi wawan. A sani meki yu nanga a man e go. Nee, den stoker, un kan taki moro. Yu nanga a man go no. Yere no, mi e taki san e psa toch. Mi o du wan libi. Luku mi futu hati, mi yere mi no man, mi dala dala. Mi no man. Ei, ma wan rolstoel mi kan poti ini a rolstoel mi futu hati. Kan lolo go. Yere no, mi e begi unu, wi o go. Nee, luku, ini a problem san Anton de, un mus puru a man. Ya, dan un puru a man. Anton na un mati. Ma a sani meki mi mus go. Yu sabi tak' a man de verkracht toch. Wan sten e dede, tu sten e bigin kon na libi. Dan un tu go. Mi no de bun so nanga den sma leki fa yu nanga a man de bun nanga den sma. Mi no sabi Anton. Yere no. Yere, yere. Yu no sabi Anton. Dan mi o meki yu sabi en. Nee, dan mi o meki yu sabi en. Yere no. San un kan du nownow, toch? Anton, net mi nanga en kba fasi na bakasei. A de ini a bar. A man de ini a bar. Oké, yere no. Wakti, stop. Hori even tapu pauze. Ha? A tori san mi nanga yu taki. Wi o go na Anton ini a bar. Mi o proberi taki wan laste leisi nanga a man. Oké, ai. Efu a no luk, efu a no luk, wi e lusu a pauzeknop. Want is pauze. Go na a man oso. Suma. Suma. Yere, yere no. Yere no, yere, yere no. Meki a man disi go no. Suma. A man disi de moro bun nanga den sma, man. Yere san mi taigi yu. Bas. Nee, mi e volg yu, mi e volg yu, basi. Yu o go? Nee, luku, ala fasi. Mi lobi mi man, toch? Yu lobi Anton, toch? Ya. Yu ook lobi Anton, toch? Mama no wani yere unu. Ei. Ha? Yu no lobi yu brada? Un si fa mi taki nanga a man, toch? Ya, mi lobi a man, ya. Mi taki nanga a man. Mi e taigi yu taki go. A man no wani arki mi. Fu mi e kisi a morele steun. Ya. Yu e du san yu wani, yo. A no taki mi e du san mi wani, man. Yu no kan du san yu wani. Ma yere, yu no kan du san yu wani. Yu e go. Yu e go. Kon go. Dan wi e taki nanga mama. Wi e taki nanga mama. Meki a mama kon krijg fu waka. Yu kan go ini a fuspan. Yu kan waka. Te yu e frede, yu e bigi bigi man, yo. Yu e frede fu taki nanga sma. Ha? Teki a bigi boi. Robbie. Ya, oma. Yu si sensi yu paki mi opo a wroko, a no man kon ete. Oma, oma heeft gelijk, hoor. Maar ik zie dat oma soms echt te veel tekeer gaat. Te veel tekeer gaat? Fa yu e bedoel? Met je pa? Ja, soms gaat u echt uit uw vel. Oh, dus te mi e krutu nanga yu p'pa, na den saki ya te bron? Nee, dat niet, dat niet, dat niet. Maar ik wil eigenlijk weten waarom oma bepaalde dingen zegt. We yere, a wan heri geschiedenis. Dan yu mus sidon bun, dan yu arki mi. Ya. A pisten di mi ben hori nanga yu granp'pa. Yu ex-man, mi ex-man. Isidor. Zuiver. Èn yu no mus taki how, yu mus taki opa. Want dan yu granp'pa. Mi sa dede kba, ma dya grani. Dan te a ben aksi mi wan sani so, want hij was een beul van een vent. Te a aksi mi wan sani so, mi drale tumsi. Hij schop mi huis ver. Daarom had oma vroegtijdig gebit. Het is ook een van de oorzaken. Maar toch, a ben e sorgu mi bun. Hij deed alles op tijd. A ben e sorgu mi bun, ma a ben e gi bun fonfon tu. Ma ya, a fonfon ben e teki en af en toe. Ya. Ma son leisi te mi ben hari wan owru gi en, san ben lon. Maar op zekere dag, dan a granp'pa taigi mi taki, Gudu, vanaf tide mi no firi go nanga yu moro a bedi. Je weet toch wat ik daarmee bedoel? Geen seks. Oké dan. Breed taki yu e go na skoro fu yu e kisi den sortu onderwerp disi. Dan mi taki, oh zo? Nou, geen probleem. Nanga 67 jaar di mi abi, o fanowdu nanga wan lo forceer moro. Mi taki a bun. Fa a tweepersoonsbed, un meki en tot tu aparte eenpersoons. En links, mi rechts, wan tafra mindri. Ma dan op zekere dag yu granp'pa bigin siki. A siki, a siki, go na datra. Datra e gi en dresi, noti, siki. Wat was het dan? A mi e gi yu a tori, even geduld. Yu granp'pa e kleine na en skin. A ben e krowtu na en skin, na bedi, a so mi ben e luku en. Nanga ala lobi di mi ben man gi en, mi ben e luku en. Yu granp'pa kon dede. Mi sari, mi bari, mi krei. Un kon beri moi. Yu denki taki ya, opa is al dood. Dus het leven gaat door. Maar wat was de oorzaak? Ma dan baka siksi mun, ne mi o kon sabi san kiri yu granp'pa. Wat was het? En gelukkig, di granp'pa taigi mi taki a no firi go nanga mi moro a bedi, mi no go dwengi en. Gelukkig dat ik niet historisch was, efu fa yu e taki. Hysterisch. Oh, hysterisch no? Ja. Oh. Yu sabi san kiri yu granp'pa? Nee. Gado, mi e prakseri a sani, mi e sari porti. Yu sabi san kiri granp'pa? Nee. Na aids kiri granp'pa. Aids! Yu granp'pa ben abi aids. Aids, aids! San na aids? San na fa aids, efu aids, anyway, yu begrijp. A dati yu granp'pa ben abi. Want yu granp'pa ben orde bezig nanga wan lo sortu motyo wentye. Daarom. En na precies so mi e si taki yu granp'pa e kon. Dati meki mi e feti nanga en. Yere, yere. EBS. Nanga waterleiding mi no de. Yere. Niemand is thuis, je bent alleen thuis. Yere. What about Telesur dan? Telesur no e kon, na papira den e seni kon. Oh, is oma Rold. Suma? Oma Rold. Oh, meki a kon doro. Mus, Mus, hoe gaat het met Mus? Ah, fego, fego, yu e kon ini. Mi kan sidon, Mus? Yu kan sidon, ya. Moi so, Mus. Moi so. Papa, gezondheid fu Mus. Ma ya, e go so safri, no mag nanga bloeddruk. Moi. Yes, namens den mati fu unu san wi e sidon nanga Anton. Mi kon koti wan mofo nanga Mus dya. Yu kon koti wan mofo? Mi kon koti wan mofo nanga Mus. Oh, ma na san na a mofo di yu kon koti dan? Yere, Mus. Mi o meki en kort, Mus. Mus sabi taki na unu nanga Anton so wi e sidon ini wan. Ya, mi sabi taki a un e waka, a un e wroko samen, dus. Precies. En efu wan sani no e go bun, en un leki mati e si dati, dan un feni taki un no kan libi en. Un abi fu kon sidon taki nanga Mus leki mma fu Anton. San Anton e du, a e feti? Efu a ben feti, a ben sa moro bun, Mus. A feti san Anton e feti now no bun, Mus. Anton, Mus, e waka links. Anton e waka links? Anton fromu kba, Mus. Ma bika dan Sranan de a linksverkeerwagen. Mus, a probleem san de now de, Mus. Mus no e begrijp mi. Mi o leg Mus en moro betre uit. Anton e hori en bezig nanga den motyo meisje san abi aids nanga droipi nanga ala sortu siki. Ii Gado! Luku a boi dya, sabi kba, leg yu sani uit fu yu granp'pa. We moeten mama zeggen. Yo, yu e klets. Meki mama boi kba taki. Mi leri en, mi e leg en uit a geschiedenis fa en granp'pa du dede. Of yu si san meki mi e rigeri nanga yu p'pa. Ja, daarom moeten we mama zeggen dat oma Rold is gekomen en oma Rold heeft ons alles verteld. Hey, luister. Yu no niks e leg yu man uit. Ga je bil liever daar zetten, hoor. Ga daar zitten. Mus yere. Den mati fu mi. Want na san den srefi kon leg Mus uit, mi e leg Mus nownow de uit. Toch? Oh, a den sani kon, a den mama boskopu. Oh. Ma mi o kari wan fu den dadelijk, meki a kon overtuig Mus taki san a taki, a no mi wani taki en san a taki tru. Dus Mus, Anton, fromu nownow de. Mi no sabi efu Anton dati dede pasi kba of san e psa nanga Anton. Ma Anton no e switi. A siki dati no e sori. A e kon safsafri, ma te a e kon leki wan paddenstoel a e dyompo kon luku. Èn mi e frede tak' a meki Anton helemaal kba. Dus Mus luku, taki nanga Anton, firi firi en, meki a go na datra fu go luku fu go meki wan test, luku san psa nanga en, efu ala sani lepi kba, san a kisi. Want a no moi, Mus. Ee, dan mi o taigi en, meki a kon. A bun, Mus, dan mi o teki a banga den tra mati fu mi fu kon leg Mus moro betre. A bun. Oké. Yu yere den sani. Wanneer mama e kon, mi moet gauw er meteen checken. Mi Gado. Fu taigi yu mama, dat is weer een hoofdbrekerij. Want yu krabba, yu mama no e ferstan. Neks yu mama e kon denki a Ray Charles. Landa. Ston. Mi abi wan boskopu gi yu. Sortu boskopu? Yu mus sidon dan yu arki a boskopu. A mi abi a boskopu. Mami, efu mi no wani sidon dan? We, dan yu knapu arki. Kande efu yu knapu arki, yu sa yere moro betre. Wan fu den mati fu Anton kon gi Josro, dya kon gi wan bigi. Oma Rood, oma Rood is gekomen. Kon gi Josro, kon gi wan bigi. Taki Anton e waka verkeerd. Oh. Anton e waka links. Ma dan fa Anton mus waka? Jason na links verkeer, un a du na rechts verkeer. A dati mi ben denki tu, ma no en dati. Anton e waka verkeerd pasi. Anton e hori en bezig a tapu a sodro drape. Ma mi no man ferstan. Fa is Anton tron voorzitter fu wan vakbond? Direct den kon taki sani dya. Huh? Mi no wani yere neks fu no wan sma, meki den bigin luku den eigi libi. Verbeter de wereld, begin bij jezelf. Ma a libi fu Anton disi no kan go so doro. Ma a si. Mi no si, ma den kon taigi mi en a fasi fa Anton e handel de laatste dagen disi. Dan mi e bring wel. Want Anton e kon tumsi laki na oso dyaso den dei. Anton e sorgu fu nyan op tijd. Ma Anton mag waka o laka wagi, Anton na wan bigi bigi man, na en sorgu ensrefi. Maar hij gaat met hoeren. En dan? Ma en sorgu ensrefi, ma en meki leki wan pikin dengre. En hou je je mond, en weki mofu en collecte den baka popcorn. Mi no wani yere noti, no wan sma no taigi mi noti fu Anton. San psa, skat? Na den sani disi den no lobi. Suma yu e taki den? Na mi yu e taki. Wi de skun pas. Wi de skun pas. Mi o fasi mi slipper dadelijk ini mi mofo. Anton, a no psa go. Ma a slipper no psa go ini mi mofo, want den slipper fu mi a bigi leki gosla. San psa fu yu nanga mi mma, san psa? A no san psa fu mi nanga yu mma, yu mma feni taki sma kon taigi en taki yu e waka verkeerd. Verkeerd, mi e go a man. Nee, yu e go a vrouw. Na yu wan na a enigste vrouw san mi e go, so vrouw. Ma na dati mi e taki. Anton. Anton. Ya, ma. Yere, mi kon legi wan sani uit. Wan fu den mati kon dya kon taigi mi taki yu e hori bezig a tapu a sodro drape nanga wan lo sortu motyo wentye. A dati na a voorzitter di yu tron. A dati na a vergadering di yu abi ala dei. Ma a no pori a man. Ma a no pori a man wani pori mi libi. A wani pori yu libi. Ma a kan niet voor papa Joko. Yu yere Anton san mi taigi yu. Ma a sani no tru. A no tru. A no tru, mi e taigi yu, ma a no wani du mi, mi no e denki den sani dati. Yu no e denki den. Ala deze yu sama abi voor vergadering. A winsi trouw voorzitter srefi metselaarsbond. Ma den voorzitter sa kon now so frukufruku tu. Ma dan yere wan tra sani baka, dan leki mi o tan moro langa strati. A mus dati mi o tron secretaris-generaal. Secretaris, mi o tron secretaris-generaal fu den metselaar fu a Caribisch gebied. We yere. Dan efu yu tron sani, secretaris-generaal, dan now wi no o weri dati so wan, dan yu o tyari koffer tu. Ya. Dan a betre eenmaal yu de voorzitter, yu o tron secretaris-generaal. Dan a betre mi e meki wan kamera gi yu drape, dan fu yu tan drape wan tron. Ma a abi wan probleem. Ma a probleem. Èn mi no sabi fa mi kan arki den sortu man, kande den pikin yongu boi dati e kon suku mi a bei. Kon suku mi? Ya. Wan man e taki so, taki mi e du a sani dati. Mi no e du den sortu sani dati. Na srefi fasi fa yu p'pa e du a sani dati, en fesi bo de tra fasi. Oh. Na srefi fasi fa yu p'pa ben e gedragi, na precies so yu e gedragi. Èn na srefi wei dati yu e waka. Mi e si en, den sma e taki mofo e si fosi ai. Ma eenmaal yu de nanga Nanda, a dati, a don pasa don. A no e si en, den kan e sidon nomo poti en anu na en sei mofo. Te yu kon nomo a poti en fesi fu yu gi en bosi, dati is alles. Fa a sidon drape, aksi en fa a nyan kba. Ma mi no man ferstan wan sma yu e diki ini wan trawan libi so. Fa yu e diki ini wan trawan libi? Dan ini mi boi libi mi e diki. A no ini du fu yu. Èn na mi pikin. Èn mi si taki a no e go, mi mag fu warskow en. Abisi yu. Dan ma a no kari mi nen. Kari yu nen. Oma, hou rekening met je bloeddruk, hoor. Stop. Leki, pe yu stop bigin srefi na sturu leki den bigin olietank of Suralco, wan drape yu de. Mi breiti fa mi sidon leki wan olietank fu Suralco, ma toch mi e du bun diensten, want den de fanowdu. Diensten. Kande gi Anton, no gi mi. Yolanda. Mi lesi no puspusi. Sanede meki yu mus appelleer nanga mi mma? Mi e appelleer gewoon nanga yu mma, want yu mma e gedragi ensrefi leki wan pikin nengre. Luku a pikin nengre sidon yu sei. Mi no man sabi den yuru disi yu mma no man go didon ete. Want yu mma mus sidon luku ala sani. Juffrouw, post en, kon seni mi go sribi. Abisi yu. Hey, yu go didon. Hey, ga slapen. Yere, in plaats disi no e erger mi. Na kwart voor half twaalf kba. Dus mi e go didon armi baka. Fu tamara mamanten mi kon opo fruku go teki na AOV. Ya man. Ya man. A belangrijk nanga odi fu yu mma. Ei, mi mma lastig boi, mi e taigi yu. Dus Anton, yu si fa mi e hori misrefi toch. Yu si fa mi e hori misrefi. Yere no. Yu mma no bereken dati na fa mi smeri a so. No, ma eigenlijk yu no mus taki so nanga mi mma, want noiti mi taki so nanga yu mma. Ma yere no, efu yu mma e gi mi aanleiding fu mi taki so nanga en, dan mi taki so nanga en. Mi mma no e gi yu aanleiding fu taki so nanga en. A fa yu e gedragi yusrefi, efu yu no abi lespeki fu wan pikinwan, a wan pikinwan no abi lespeki gi yu. Luku. Yere. Kande mi mma no e bedoel en so. Yu e ferstan toch? Ma na so mi mma e taki. Yu mus suku a fowtu na mi, ma mi no abi fowtu, na zomaar a e kosikosi. Ma yere, verleden di mi ben de bezig e mesre toch. Dan mi poti tumsi furu watra. Dan so mi kon schaatsen. Dan mi naki mi schedel plaats. Yu ben kan dede. Yu sabi pe mi naki? Papi Trouble. Dan sensi a dei dati, san yu denki psa? Mi e firi wan sortu bronbron sani so drape fu mi boi. Na wan dei, son leisi te mi go a toilet, dan mi e si leki pikin verkoudheid kmopo. Wakti, na daarom meki Mintje Pruts e bron tu. Ma mi o go a datra go luku san, ma mi denki na di mi schaatsen naki drape fu mi toch. Oh, dan yu no mus e kraak a vloer so. Ma fa mi de ini a tranga fu a wroko dan mi e trowe tumsi watra go a presi. Man. A erg yere. Mi e taigi yu. Ma dan a sani disi no bun. Fa a e bron bron so. A e bron mi boi, mi e taigi yu, a just leki a salito spiritus mi trowe drape fu mi. Go a datra yere, Anton. Dan te yu go a datra, dan mi ook toch go a datra. Ya, ma volgens mi a e kon doordat mi go fadon toch. Baya, no meki. Èn fa, yere no, fa yu e leven mee nanga mi. Dan kande daarom drape fu yu e bron mi tu. Yere, no meki bari, want dadelijk yu mama o feni wi e stori. Meki mi taigi yu wan sani tide. Taki, un abi lespeki gi mi fu mi nachtrust. Un sabi taki mi abi mi brudu. Mi e go doro, mi e waka e stori sma man. Un abi pikin lespeki gi mi toch. Mi e waka e taki, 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 nomo leki tu kafowru. Yere, mi o go don baka, un no meki mi kon wan leisi na sete, noso mi no sabi san psa, un yere. So. Ya, luku mi mma. Mi mma e sribi op zijn Indiaans. Yere, a bun di mi sabi yu mma sten, want a ten di mi luku yu mma fesi, bijna mi lon. San ede? Sribi fesi fu yu mma no prachtig, yere. We luku, mi tan jaren samen nanga yu nanga yu mma. Yu e ferstan? Mi mma sribi fesi fu en no prachtig, ma yu mma ongeslapen. Ongeslapen yu mma, just barba mama. Nee, ma a sani fu mi mma lastig, man. En of a sani fu yu mma lastig? Yere. Mi o gi wan tori. Mi o lasi lespeki. No, yu no mus lasi no wan lespeki. Lati den man envelope aannemen fu wat het is. Ma yere. Verleden. Yu sabi un ben de bezig e meki pikin wiskunde toch. Dan yu sabi, wiskunde heb je een x-as en een y-as. Yu e ferstan? Dus dan, mi poti a passer go so ini a uku. Yu e ferstan, a passer, a punt fu a passer. Dan pe a potlood de, de so. Dus fa mi e roteer, dan a just leki a passerpunt ben go tumsi dipi. Dus, dan a passer go tumsi dipi, dan now yu e bari taki. Yu e bari taki. Yu e bari taki. No nati en, no nati en, no nati en, man. Dan mi de baka e bari taki. Mi e nati en, mi e nati en. Di mi e tapu bari dati. Mi mma lon kon wantron nomo. San yu e nati, san yu e nati, san yu e nati? Ma dan yu don toch? Want dan efu na mi, dan mi e nati en gi mi mma. Ai, ma a mma no ben de helemaal tevreden. prei, a man taki a wani taki nanga yu. Mi, dus a man no wani bribi mi wan. A man taki ma mi ben mati fu Anton, den meki den kon overtuig. Ma fu san ede mi? Omdat a sma wani yere yu sten. A ben seki mono. San ede mi? Yere. Ma san yu taigi a frow? Mi leg en uit taki Anton e waka leli. En di mi leg en dati uit, a sma na wan bigisma. Omdat yu abi wan t-shirt baka fu we kles kles dati. Dus mi no kan go leg en uit first a boi precies san e San yu taigi a mama? Dus a mama kon begrijp taki Anton fromu. Oh. Ma a wani yere fu yu. Mi? Mi wani yere. Yu no kari mi nen toch? Mi mus kari nen. Fa yu e kari mi nen? A no mi seni yu toch? A no mi seni yu. A man di seni yu no e kari a man, yu e kari mi nen. Nee, a man libi a wroko gi mi nanga yu. Gi mi nanga yu. Gi yu. Oké, ma yere no. Yere, yere. Fu yepi Anton uit a probleem san de. Dan yu e go. Meki den e go no. A sani di wi e meki na bad. San? E taki a, e taki a. San? San? Kan den e taki den Yu wani pori a man libi. Yu wani pori di fu Johnson. Yu wani pori di fu mi. Yu wani poti wan baka. Yu sabi fa den e kari mi. Yu sabi fa den e kari mi. Yu no motyo. Yu no motyo. Behalve dati mi a wan motyo, Angela Mau den e kari mi. No, yere, yere. Mi e taigi den, den no sabi feti disi, den no puru mi. Den no hori mi. Efu den no hori mi, mi e kiri den. Ei, yere, yere. Kon gwe now, kon gwe now, na mma. Anton mma. Mi, Anton mma. Kon gwe. Kon gwe taki. Ai, mi o taigi Matye sensi en papa go na datra. Kon go, kon go. Kon go, kon go. Sensi papa go na datra, a no man kon ini a oso. Pe Anton go? A go na datra, a ben misread a grati a vloer tumsi, dan a grati fadon. A fadon? Ya, dan en man presi e bron en. Maar hoe kan je zodanig vallen dat je daar beschadigt? Ah, yere, efu yu wani sabi fa yu kan fadon zodat yu beschadigt dape, dan yu schaatsen dya, meki yu fadon. Ah, a grati fadon fu Anton disi, ne kon abi place voor. Want sinsi mi de na grontapu, fosi mi yere sma fadon dan abi last fu en manneke pis. Mama, je bent nooit oud om wat te leren. Klop, klop. Yere, EBS, SWM, mi no de. Yu mma de, ma mi no de. Is oma Roja meneer Pitbull? Oma Roja meneer Pitbull? Meneer Pitbull, die kent oma. Meki story na de testo. Musu gana. Ai, ai, go na we go iri. Ja, ja. Ja. Je mag geen stoel voor Pitbull zetten. Nee, ga sidon, ga sidon, dya, dya, yu sabi dya na oso se un de. Nee, Pitbull, yu kan sidon. Ga sidon. Nee, wat? Anton no de, Anton go na datra, want a fadon, a man presi fu en bron en, en di fu mi ook. Stop, stop. Don yere bro presi tori no. tyopu gi Mus. Yu kan leg Mus uit. San? Yere no, yu aksi mi, mi kon dyaso toch. Mi kon nanga yu toch. Yere, yere na Pitbull. Luku no. Kon meki a sani leki fa a sani de. Taki leki fa a sani de. Meki Mus sabi san e psa. Luku, Anton en frow de dyaso tu. Un puru den sma ini a problem, yere. Dan yu taki no. Ma yere no, yu ben kon kba a fesi. Yu taki yu o kon nanga wan fu den trawan. Pitbull. Fu den gi mi a tori na fa. Ma fa Pitbull e fa sortu bull. E meki leki a mensenvlees. Te yu gi mi a tori. Mus, leki fa a tori de. Yere, efu Pitbull no wani taki, dan. Efu Pitbull no wani taki, Bouvier, dan yu taki. Yere, Bouvier, yu taki. Mus. Yere na Pit. Kon meki a sani syatu. Dan yu taki no. Mus, luku. A tori san mi ben leg Mus uit kaba. Fu Anton. Toch? Taki pe Anton e hori en bezig. Anton de na baka pasi. Pe den motyo e meti e snapu e hosel. Mi nanga Pitbull psa dape. Èn ala yuru wi e go puru Anton. Ma wi e gi en skopu karanto. Hori man. Mi ben skopu karanto. Ma wi e gi en ala san Anton e hori en bezig. A motyo. To, efu mi waka miti en, a won yu. Yere, mevrouw Anton. Ya? Efu mevrouw Anton wani overtuig yusrefi fu si taki un no e yoku, dan wi e kon teki di baka na 4 yuru. Dan wi e sori mevrouw Anton pe Anton nanga Wentye e snapu. Ya, yere. Wi o kon teki mi fu go sori pe Anton nanga Wentye. Wi o kon teki mevrouw Anton. Fu san? Yere no, mi uma presi e bron mi, ma Anton man presi a gaan tata. San un kon du dya? Wi e kleks, san wi e kon du a sma oso? Kijk a frow taki kande a man siki kba toch. Malanda. Mevrouw Anton, dus yu frow presi e bron mi. Ei, bron mi ya, ei, bron mi ya, datra. We yere, betre, betre datra. Dan mi e puru Anton direct fu a lijst. Want nownow de, Anton na dede pasi a de kba. Èn efu yu no luku yu ook dan dede pasi. Anton, loop wan geslachtssiki op. Oh, een soa, een soa, zeker is het een soa. Sortu siki p'pa lopen op? Een soa, een seksueel overdraagbare aandoening. Ma fa a man kari en? Geslachtsziekte. Wan geslachtsziekte. Na a sani dati now e meki wan heri fu en. Wan geslachtsziekte, dati wani taki en mma abi en, dan a kisi en tu. Nee, nee, nee. Nee, a no dati, a no dati. Nee. Nee, nee. Nee, a no san yu bedoel. A no so, a no so. A no so, yere so. Nee, maar geslachtsziekte loop je niet zo op. Een geslachtsziekte is een ziekte die je krijgt bij je vagina of je penis. Dus. Wacht, meneer. Vagina of penis? Ja. Wan jongensnaam nanga wan meisjesnaam. Efu mi ben sabi, jongen, mi ben gi yu a nen vagina. A no dati, a no dati, a no dati. A boi e bedoel taki a vagina na a plasje presi fu a meisje. Oh. Èn a penis na a sani nanga san a yonkman e plasje. Yu begrijp? En daar kan je een soa krijgen. Het is een seksueel overdraagbare aandoening. Dus, tede. Wacht. Nee, nee. Ini ala respect. Nee, nee, nee. Na, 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 kaboi. Nee, no meki sani so. A no bun, Mus. Tegenwoordig a skoro den leri en. Wat is de term? A skoro den leri en. Mi no wani a yere a wortu dati ini mi mofo seks. Nee, na skoro den leri en. Na gewoon san a boi e kisi omgangskunde a skoro. Nee. Tegenwoordig na skoro. Tegenwoordig na skoro. Dan den taki nanga den pikin vrij over seks. Dus den puru en na dungru. A ben de wan sortu taboe. Fu dati wel yu abi schrift. Yango, yere. Laat mama uitleggen. Arki, a betre go a bakasei, den e tyari wan fu den kaw kon. Baka de te yu e taki a kaw sa yere fu legi yu mma uit. bro. Un no meki ati, bro. Te yu tyari a kaw kon, yu no abi fu tyari stier kon moro, want a stier dyaso. Yere, leg yu mma uit. Taigi yu mma. Leg yu mma uit. Leg mama uit. Want yu mma no sabi over san sani e go. Maar het is een seksueel overdraagbare aandoening. Je kan het krijgen wanneer je één, onveilig seks hebt. Twee, bloedcontact. Als sma een zeer heeft en ik een zeer, en ik ben besmet en mijn bloed komt in contact met dat van ma, dan kan ma besmet worden. Je kan het ook krijgen, drugsgebruikers gebruiken spuitjes. En als die ene heeft zijn drugs heeft ingenomen en hij spuit jou, dan kan je het ook krijgen. Efu a abi a siki. Als hij het heeft, ja. Ja. En je kan het ook, een baby kan het krijgen van de moeder. Oh. Ja, dus efu a mma abi a siki. Efu a mma abi a siki en a mma raak zwanger. Dan te a gebore, dan a baby e gebore nanga a siki. En oh, dus als die moeder is zwanger en als die moeder is verzwangerd, dan krijgt dat baby ook. Ja, efu a mma zwanger. Efu a mma zwanger, yu no e begrijp. Het hoeft niet altijd zo te zijn. De kans is groot dat die baby het krijgt. Oh. Ja, het hoeft niet altijd zo te zijn. Maar dat wat ma heeft is een geslachtsziekte en dat noemt men druiper. Droipi. En er zijn verschillende geslachtsziekten. Je hebt genitale wratten. Genitale wratten? Ja. Mi Gado, don luku nanga den alata. A no dati. Wrata a wan sani leki kundukundu de opo a yu skin. Poisi, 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 kundukundu de opo a yu skin. Ya. Luku leki fa, leki fa, leki fa. Suma, mi no sorgu a tapu. Ya, yu abi ook hepatitis B, yu abi chlamydia, patipati, gonorroe, zijn allemaal geslachtsziekten. En hoe kan je het voorkomen? Op de eerste plaats, geen seks. Ik ben niet seksueel actief. Dus ik kan het niet oplopen door onveilig seks. En op de tweede plaats, wanneer je een condoom gebruikt. Ik had hier één hier bewaard, ik ga maar wijzen. Nee, nee. A no sondu fu a boi abi wan condoom, nee. Tegenwoordig den sani e seri a wenke, e seri a woyo. Ala presi e seri. Ja, je kan het overal vinden. Wanneer je het hebt gekocht, moet je voelen als er lucht in zit. Als er geen lucht in zit, dan betekent het dat het ergens een gaatje heeft. Ma mi ferstan taki a vervaldatum. Ja, je moet ook kijken naar je vervaldatum. Oh. En wanneer je het hebt gekocht, moet je het niet zetten in je achterzak. Je kan erop gaan zitten en het beschadigen. Je moet het ook niet zetten tussen scherpe voorwerpen. Zet hem liever in je hemdzak of ergens waar je weet dat het niet beschadigd wordt. Wanneer je het gaat gebruiken, moet je niet vechten en het met je tanden openscheuren of met een schaar. Nee! Als je geen tijd hebt, kan je snel sterven. Je moet voor alles tijd opbouwen. Wanneer je hem gaat gebruiken, scheur je hem netjes open. Dus je bijt hem niet, niet met lange nagels eraan gaan. En je knipt hem ook niet open. En dan ziet hij er zo uit. Een condoom moet je altijd aantrekken over een stijve penis. Oh, dus dati wani taki a yongu ati mus bron fosi. Ja. Ja. Wanneer je hem gaat aantrekken, moet je ervoor zorgen dat je dat topje dichtknijpt. Als je het niet dichtknijpt, kan er lucht in gaan zitten. En wanneer je zo bezig bent, kan het barsten. Ja. San kan barst? A penis. Nee. A condoom. Geef maar twee vingers van die oom Pitbull. Huh? Twee vingers, twee vingers. A ede fini extra large, yu kan poti fini. Ya luku. Je hoeft niet bang te zijn, het is niet vies, het is gewoon glijmiddel dat eraan is. Dus je hoeft niet vies ervoor te worden. Wanneer je een stijve penis hebt, moet je ervoor zorgen dat je hem aan de juiste kant hebt om hem goed uit te kunnen rollen. En je moet ervoor zorgen dat je dat topje dichtknijpt. En dan rol. Het is glijmiddel. Het is glijmiddel. En dan rol je het over een stijve penis. Dan ben je klaar voor. Ma dan, na soso manengre abi a sani disi? Nee, er zijn ook vrouwencondooms. Oh. Ja. Maar voor vrouwencondooms kunt u gaan naar dermatologische dienst. Oh, fu fende frow wi mus go na dermatoloog. Ja, er zijn ook andere instanties, Max Cylinder, Pepsure, waar je ook kan gaan. Voor informatie en als je een probleem hebt, dan kan je gerust daar gaan. Ma ete wan presi de tu toch? A presi a met Madelievestraat, no? Stichting Lobi. Stichting Lobi. Ja. Stichting Lobi, ai. Ja, daar kan je ook gaan. Ja. Oh, oh. Ja. Wanneer je klaar bent, moet je je condoom uittrekken wanneer je nog stijf bent. Je moet niet wachten totdat je een slappe hebt. Want als je een slappe hebt, kan het uitglijden en vallen. En dan heb je het voor niemendal gebruikt. Oh, dus yu e puru en tan atibron saka. Nee. Nee. Ati mus e bron pikinso ete. Ja. Ma dan yu kan wasi en. Yu kan wasi en nanga a lijn, no? Nee. Wanneer je je condoom hebt uitgetrokken, moet je een knoopje ervoor maken, zodat niks meer eruit valt. En een condoom heeft een dikte van niet eens 1 millimeter. Dus mensen die zeggen dat het niet lekker is met een condoom, is niet waar. En een condoom past in ieder. Je kan nog net zo groot zijn of net zo klein zijn, het gaat je passen. Wanneer je een knoop hebt gemaakt voor je condoom, moet je hem niet in je toiletpot gooien, want het kan het verstoppen. Ook niet op je erf, omdat kleine kinderen het kunnen vinden en ze denken dat het een blaas is, dan kunnen ze het opblazen. Je moet het ook niet wassen. Wakti, wakti. Aha. Je moet het ook niet wassen en aan de lijn ophangen. Voor het gebruiken van het... Nee, je moet het maar één keer gebruiken. Dus te yu gebruik en, yu mus tai en, yu no mus trowe a gron, yu mus trowe en na ini wan doti kisi, yu no mus trowe en na toilet tu, a kan verstop en. Yu begrijp? Dan yu e trowe en na ini doti kisi. Pe yu sabi taki doti wagi e kon teki en. Dati a zeker. Èn yu no mus wasi en, yu yere? Mi ben wasi den kibri gi. Yu no mus wasi en. Nee, na gi yu ben kibri den. Yu e begrijp toch? Dus wan leisi nomo yu gebruik. Oh, wan leisi? Ja. Geldvermors. Ja, maar de beste... Nee, nee, nee. Dat is de veiligheid, hè, zus. A dati. Arki san a boi e leg yu uit. Maar het is altijd goed als je nog niet seksueel actief bent, om gerust even te wachten. Ja. Dus a moro betri yu wakti in plaats fu yu go du sani, dan yu kisi wan fu den swa. Ja. So, ja. Ma dan te yu wani bigin. Dati wani taki yu p'pa gi mi swa. Ja. Oh. Maar nog iets, er zijn ook mensen die misschien kinderen willen baren. Als je kind wil baren, dan moet je een vaste partner zoeken. Je gaat dan naar de dermatologische dienst, je doet een test. En als je ziet dat het goed is, hou je aan je partner en succes. Yere, mama nanga yu p'pa tan kon hel na degel dya. Èn sondro wan kondom noiti moro. Want dan yu p'pa ben kan gi. Fo yuru baka na wi e kon teki. Fo yuru wi e kon teki. Fo yuru wi e kon teki. San wi o go sori mi p'pa, mi p'pa nanga mi. Mi Anton e hori en bezig nanga a motomei. A bun. Dus fo yuru mi klari. Mi o taigi en taki wi e kon teki mi fu go sori. Yere, mi o go. Mi o go meki den man sori mi. Ma te mi go, te un go, efu a betri no kari mi. Te un go, te un si p'pa. Mi e naki a meid, yu e dyuku en. Nee! Efu yu meki skowtu sroto a boi. No, a boi no man dyuku. Mi e gwe go regel wan sani fa mi e kon. Mi parti kan tan. Ini a vergadering, yu kan vergader. Yere, yu moro yongu, yu kan ben na strafu, ma mi kan dede ini a strafu. Dus daarom meki yu mus dyuku. Ya? Èn yu nanga yu granmama ben taigi mi dati mi don, mi don, we now mi kon koni. Ma yu kon kon, yu kon kon, ma yu kon kon lati. Efu yu ben arki sensi di mi ben bari, mi kan voorkom disi. Ma te den taki nanga yu, o yu e snei. Ai, a factor. Yere, ma son leisi te yu de na grontapu, yu mus leri ondrofeni. En ondervinden is de beste leermeester. Zeker weten. Wi e go. Yu yere san mi taigi yu. Nownow dan wi e bigin go luku efu wi o si den man. Wi e wakti den te den kon. Waka. Un kan go, mi e bigin rem a presi ya. Ei, ma luku, mi srefi e go ini a baka uku. Daarom denk ik, oh, ik had het net over jou. En ik dacht net aan jou. Oh ja, positief of negatief? Positief. En ik ben negatief, want vandaag, tide, Anton, je moet vandaag voor me zweren als je van mij alleen houdt. Want ik heb gehoord, je hebt een of andere vieze, vette vrouw. Je hebt een kind, je woont in bij je schoonouders. Ze is niet mijn vrouw, ze is gewoon een zus van me. Oh, vieze zus van je. Ja. Oh, wie denk je voor de gek te houden? Luister, schat. Mi Honda. Luister, schat. Ik hou echt van je. Je houdt van mij. Kijk, ik ben bij jou gekomen, ik ben dat ding van mijn moeder zat. Ik wil bij jou komen wonen nu. Bij mij? Ja. Als je bij mij wilt komen wonen, zijn er een heleboel consequenties aan verbonden. Wat? Wat zoal? Yu no ben wani a strati leki fa yu e waka so. Dan moet je onderwerpen aan mijn gezag. Dat wil ik. Maar dat wil ik hebben toch? Dat wil je hebben. Ja. Anton, ga op je knieën en zweer voor me dat je van mij alleen houdt. Gwanda, ik zweer het. Ik zweer het. Dat ik van je hou, dat jij het alleen bent. Je hebt geen vrouw en Ik wil geen enkel andere vrouw, alleen jou, Gwanda. Anton, yu! Yu, Anton! Anton, yu! Huh? Oh, seni meki yu puru den lijn. Vrouw, vrouw, vrouw. Vrouw. Anton. Zomaar yu kon stori na voorlichting, mi ben gada. Mi bo gi yu moi inlichting na. Yere, yu a koloku a boi puru den lijn, Anton. Anton, dus altijd, dati meki yu gi mi siki. Huh? Dan luku a meid, a just wan goalpaal. Anton, mi o taigi yu wan sani. Huh? Na bun. Mi no e libi nanga yu, luku fa yu e libi nanga angri. Huh? Yu e go pena, noiti wan dei a sensi e kon. Huh? We vanaf tide mi no wani yu moro. Vrouw. Yere. Arki bun. Toch a Sneisi e suku mi dan. Vrouw. Vrouw. Arki bun. A sani san psa toch, vrouw, is a slip of the tongue. A slip of the tongue. Vrouw, ma a sani san yu ben taki so net. San yu taki? Mi no wani yu moro. Frow, yu no kan du mi dati. Frow, arki bun, arki bun. Frow, arki, frow. Frow, arki bun. Mi gi yu wan kans. Frow, arki bun. Luku mi wan si fa mi boi e kon bigi. Yu no abi si moro fa a e kon bigi, fa a dyaso no e gro moro. Frow, arki bun. Frow, mi no wani, mi no wani. Frow, arki no, frow, arki, frow, arki. Mi gi, mi gi baka. Frow, arki no. Frow. Ya, luku frow. Mi ben go a datra, mi go test, den si taki a ben de soso wan druiper, frow. Daarom mi kon frede no. Ya, mi dede, mi dede. Dus arki, mi o tyari go a datra. Ya, teki a spoiti moi, dan vanaf tide mi na wan rustig man. Gi wan laatste kans. Yere Anton, mi o gi yu wan kans. Mi e tapu nanga yu go bigi libi fu yu. Ya, frow. Is dit wat ik kan vragen? Boodschap was duidelijk. Ik ga de spelers aan jullie voorstellen. Vincent Lansdorp. Louis Smithman. Max Moussa. Johnny Sprokkelman. Gerald Dieter. Ik ben Humphrey van Etten. Naast mij heb je Jolanda Wassenaar. Stel jezelf voor. Goeiedag, dames en heren. No, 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 no. Good day. My name is Whitney Houston. Dames en heren, goeiedag. Mijn naam is Ricardo Sar.